Og áfram höldum með föstudagsþáttinn. Hann kominn til mín, hann Alli Bergdal, og ætlar að segja mér frá Hríseyjarhátíðinni en ekki síst Skrallatrúði sem að fagnar 45 ára afmæli í ár. Velkomin. Takk fyrir það. Er þetta ekki rétt hjá mér? Stór afmæli? Jú, þetta stór afmæli og loka ár hjá Skralla. Loka ár í Hríseyjarhátíðinni? Eða bara... Nei, loka ár Skralla, sko. Hríseyjarhátíðin, hún heldur áfram, en Skralli hættur eftir árið, já. Hann alltaf sagt að þegar hann verður 45, sko, þá hætti hann. Já. Er það ekkert erfitt? Jú, út af því sko, ég feilaði aðeins á þessu fyrra. Já. Já, þá fannst mér ég vera 45. Já. Og þetta var náttúrulega sorgardagur, síðast að fer með krakkan í fjöruna í Hrísey og þessar Hríseyjarhátíð. Já. Þar sem við fá öll sinn óskastein, ekki öll, sinn óskastein. En þá benti nú sonur minn á það daginn eftir að ég væri ekki nema 44. Já. Ég fekk 1 ár í viðbót, sko. Og nú komið að loka árinu. Nú komið að loka árinu, sko. Og hvernig fer þetta fram? Skralli tekur á móti hópnum í Hrísey, eða hvernig getur þú lýst þessu? Nei, þetta semst bara á laugardeginum, svona 2 leyti eitthvað svo liðs, þá bara tilkynnt að nú Skralli að fara í fjöruferð. Já. Og þá sópast öll börnin saman og ég held ég að vera með 60-70 krakkar síðast af fjórlokin. Já. Þannig ég veit ekki hvað mörg núna, kannski 170. Og svo löpum við sem sagt suður í fjöruna, suður á eyjunni. Já. Og þar hérna byrja börnin að leita. Þetta undir steinum, ég segi annars cirka bát hvað. Eitthvað svona 5 kristallar sem þú ert búin að planta fyrirfram. Ég plantaði nefnilega einu sinni fyrirfram. Það var vont mál því að ég myndi ekki nákvæmlega bílu. Hvar hafði ég? Var ekki. Ok, þannig að nú ertu meira svona bara að planta... Ég með þetta meira bara... Já, lætur þetta detta bara? Á mér, nei, svo velti ég steini og fer mér náttúrulega hendina sem heldur á steinum undir. Þarna er henni. Já. Þú veist, þetta er bara... En finnur þá Skralli allar steinana? Já, hann fyrir ákveðna krakka. Hann velur einhver ákveðna krakka sem að fara sérstaklega með honum, biðja hjálp til að finna stein, sko. Því að það er náttúrulega möstið að finna steinin. Svo hann hjálpar einum 5, það voru 7 síðast en... Og þú ert búinn að gera þetta í ansi mörg ár. Já. Og þú hefur frétt af því að þessi steinar eru svolítið bara varðveitt eins og gull. Já, þetta er óskasteinn, svo sannarlega, því að foreldrar hafa sagt mér börnin sín, sko. Þau bara passa þetta á ákveðnu stað í herberginu sínu, þar er hann, þau tala við hann, þau biðja hjálp og... Já, óska sér bara, þú veist. Ef það er þá talaði við steinin. Og þetta eru steinar sem þú safnaði bara sjálfur hérna árum áður? Já, ég var að tína steina hérna heilmikið upp fjöll og fiðrildi, eins og maðurinn sagði, sko, kannu það. Og tíndi heilmikið af steinum og þar á meðal á ég fullt af kristallsteinum, náttúrulega. Er þetta svona glæðhvítir, svona æðislegir? Já, og... Miklu dýrgripir, væntanlega. Já. Þannig þetta er svolítið gaman að hérna... Og bara upplifinu, ég segi þeim svolítið steina og svona í fjöruferðinni. Skemmtilegt. Og hvernig þau beri sig að og allavega og það er mjög gaman að gera svolítið líf sitt að því að uppgötva ýmislegt í steinum, sko. Náttúrunni. Já, náttúrunni. En talandi Skralla, hann og 45 ára afmæli, hvernig fæddist Skralli? Hvernig kom það til? Já, þetta er alltaf merkilegt með Skralla, sko. Þetta var nú reynda við vorum að æfa strompleik í leikhúsinu. Já. Og fyrir dyrum stendur fyrsta edrúhátíðin verslunarmannahelgi fram í Hrafnagili. Já. Og ég kom ekki náttúrulega til náttúrulega en við höfum verið með opið hús í leikhúsinu. Já. Og strompleikur, það endaði með hvítum möskum og svona rauðum dúlum og allavega svona eitthvað, algjörum trúðamöskum. Svo opna húsið, þá erum við eitthvað leikhókur fyrir utan og svona fíblast. Og þar hefur einhver ráðamaður í þessari hátíð ákveðið að þarna væri einhver sem geti gert eitthvað kannski svona fyrir því að þá búið að ráða 2 menn fyrir sunnan, annan til að vera fyrir fullandi fólkið eftir hemmu og hinn fyrir krakka. Svo uppgötast það viku fyrir tíman að þessi sem átti að vera krakkana, hann hefði farið í glas. Það gæti tekið 2-3 vikur fyrir hann. Ekki gott á edrúhátíðinni? Nei, þannig að þeir þorðu ekki annað en hafa einhvern svona vara. Þannig að það er hringt í mig og spurt hvort ég vildi koma þarna og vera í einhverjar, ég ætti að vera 15 mínútur á sviði og síðan með krökkunum út á túni. Og hvernig átti ég að vera á sviði í 15 mínútur? Ég hafði aldrei náttúrulega gert neitt svona og hvað átti ég að vera og gera. Og það hlaut náttúrulega þurfa að vera einhver karakter, þú veist, með krökkum. Svo
Svo ég fór að hugsa og sagði, ég skal svara þér á morgun og ég fór að hugsa málið og svona og trúður, jú, það kannski eitthvað. Við vorum með trúðalætið þarna á opna húsinu og það kannski bara sniðugt. Ég mundi eftir galla inn í leikhúsi sem svona fjórskiptur, bara heil galli og svo mundi ég eftir einhverjum pínlitlum hatti og já, þetta verið ágætt. Svo vantaði mig skó, en svo væri sniðugt að vera með annan með mér. Þannig ég geti látið hann vera að hrekkja mig að gera eitthvað á sviðinu, Þannig að það enda með því að ég ákveð það að við verðum tveir, Og þar sem við vorum orðin tveir náttúrulega þurfti ég að koma fram í Hrafnagil og þá myndi ég eftir einhvers staðar í bænum var tveggja manna hjól, einhver hafði látið útbúa fyrir dætur sínar. Ég finn hjólið og fæ það lánað, allt í lagi með það. Svo fer ég til Dóra skó og það vantaði náttúrulega að það var aðalmálið að hafa stóra. Það var trúða skó. Þú ert með upprunalegu skóna Skralla. Þetta eru nefnilega upprunalegu skónir. Dálítið þungir. Já, og þetta var bara smíðað sérstaklega fyrir Skralla. Já, þetta samkvæmt bara ósk. Já, hann sem sagt sneið botninn sem þykkur og efni yfir og svo eru dagblöð, gömul dagblöð inni. Og þetta hefur enst í 45 ár? 45 ár. Góð end. Og ég ætla að enda á þessum skóm, ákveðin því. Í fjörunni? Í fjörunni. Nema hvaða, svo fer ég inn í leikhús og hérna maska mig þennan dag þegar ég ákvað að gera þetta og svo sest ég á reiðhjóli fyrir utan leikhúsið og hjóla alla leið inn í Hrafnagil síkjaftandi við þann sem var aftan á náttúrulega í reik og drullu því að hann átti ekki malbika þá. Nei. Og ég var gjörsamlega bara búinn þegar ég kem inn í Hrafnagil. Svo hérna er ég á sviðinu þarna og hann náttúrulega stöðugt að hrekkja með þessi hinn þarna. Og það þetta gekk ágætlega og svo fer ég út á tún og er með 113 krakka í stórfiskaleik og þú veist öllu í einhverja 3 klukktíma. Já. En þar var gert allt trúðnum til miska, meira segja sparkað í péða á honum kastað grjóti og drullu. En þetta var ekki til þess að þú hættir með Skralla? Ég ákvað það að ég skal klára þennan morgundag, síðan ekki söguna meir, ekki trúður. En 45 árum seinna erum við enn þann dag í dag. En tíminn er að hlaupa frá okkur aðeins Hríseyjarhátíðina sem er ekki núna helgina heldur næstu, 13. og 14. Þetta er alveg 2-3 daga hátíð í Hrísey? Já, þetta er orðið svona temmilegt í dag. Þetta var bara ömurlegt tíma. Það fór aðeins úr böndunum hann? Já, við mistum bara tökina á þessu og það fór að koma fleiri, ég held að á 700.000 einhvern manns. Vá, bara hertók vegina? Hertók vegina bara gjörsamlega. En nú er þetta dannað og fín fjölskylduhátíð? Já, nú er þetta bara fínt og tíma var þetta svona blandað með hana skeljaframleiðslan var í gangi. Það var skeljadagur settur inn í og það var skeljasmökkun og súpa og svona. En það er nú náttúrulega horfið. En hvernig er þessi dagskrá byggð upp? Þetta eru skoðanaferðir og skemmtanir og... Já, það er náttúrulega dansað og skoðanaferðir, leikir með krökkum þarna, Skrall er ekki í því, hann er bara í fjöruferðinni. Og jú, það er alltaf eitthvað við að vera... Eitthvað matur eða jú, það er mat að smakka eitthvað. Traktorsferð náttúrulega, allir traktorar eigin að keyra og... Eru þeir margir? Þeir voru 32 eða 4. Svona margir? Já. Í þessari litlu eyju? Já, en þeim hefur nú eitthvað fækkað og bílum fjölgað, því miður. Þannig að það er eitthvað, það getur verið einhverju 20 bílar og... Veistu hvort það kostar á þessu hátíð? Einhver aðgangseyrir? Er það ekki bara ferjugjaldið? Jú, ætli það ekki. 15 kallinn, yfir. En ef maður vil kynna sér þetta þá ætti þetta nú að vera eitthvað til á Facebook og eitthvað svona yfirlitsdagskrá? Já, ég kemur í dagskránu náttúrulega og svona. Já. Þetta er bara huggulegt og skemmtilegt og svo endar þetta í varðeldi, Árni Jónsson var síðast. Hver verður í ár, veistu það? Nei, Hemmi Ara var síðast. Hemmi Ara var síðast, fyrirgefðu, Árni þar áður. Já, þannig að þetta er bara skemmtileg fjölskyldu. Takk kærlega fyrir að koma í þáttinn og segja okkur frá hátíðinni og ekki síst Skralla. Og skónum. Takk fyrir. Og bless. Skilaðu kveðju til Skralla. Heyrðu, ég geri það. Takk.